Vamos, Diego, que nun yes a meteme un gol. Vas ver que sí. Venga, nun pasa nada. Vamos a seguir xugando. You got it all inside of you. Feel it to be true. Ya verás cómo esti te lo meto. Hombre, como fallaste todos los demás. ¿Qué facéis agora? ¿Con qué xugamos? Aguantéu. Eso, fastidiéivos, pringaos. Diego, fui a falar col profe y nun nos fixo caso. Dizme que los arreglemos y nos amiguemos. Pero si son unos abusones, nun nos dexen en paz. Ya, ye imposible facese amigu d'ellos si tán riéndose tol día de nosotros. ¿Y si falamos con otru profe? A ver, ¿qué vos pasó que visteis ahí nel patiu? Cristian y Tomás tán metiéndose con nosotros. ¡Ye mentira! No, no, ye mentira. Esperái, vamos con les cámares, mañana vos digo. Hola, perdón por llegar tarde, profe. Cristian y Tomás, ye verdá, tuve mirando les cámares y estáis metiéndovos con Nani y Diego. Estáis expulsaos. Si vos arrepentéis, podéis volver. Ta bien, profe. Bueno, Tomás, espero que sea la última vegada porque esto ye inadmisible. Siéntolo, nun va a pasar. Voi falalo colos tos pas.